buenos días. El día de hoy, jueves 17 de junio del 2021, vamos a tener el siguiente tema: explorando los sonidos de mi cuerpo. El siguiente propósito: que los niños y niñas identifiquen y expresen de dónde se producen los sonidos de su cuerpo y el de los demás. Criterios: identifica y dice de dónde salen los sonidos que produce su cuerpo. ¿Qué me dicen los sonidos de mi cuerpo? ¿Alguna vez has escuchado a tu cuerpo hacer ruidos? ¿En qué momentos? ¿Cuando tienes hambre? ¿Cuando comes? ¿Cuando te sientes enfermo? ¿Cuando te duele el estómago? ¿Cuando tomas agua? ¿Cuando saltas? ¿Qué partes de tu cuerpo suenan? Vamos a explorar los sonidos de nuestro cuerpo utilizando nuestros sentidos como el oído y el tacto. Escuchamos. Ah, ha, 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 ha. Ah, ha, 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 ha. ¡Oh! ¡Oh! Shh. Shh. Sí, dígame. Ah, ah. Año feliz, te deseamos todos cumplir. Jugamos a adivinar cuándo se produce este sonido. Escuchamos.
Los ruidos de los intestinos. Los sonidos del estómago. Los sonidos de los pulmones. Ahora escucha los sonidos que produce el cuerpo de tu mamá.